Góðan daginn og velkomin í nýtt vlog. Ég var spáði að taka upp vikuna og sýna ykkur viku í desember. Hvernig hljóma það? Nú erum við að fara að taka myndir fyrir leikinn sem að vera núna í dag. Í samstarfi Nængis þarf að fara að gefa bílstól. En nú erum við að fara að taka mynd áður en að vera dimmt. Ef ég þurfti að velja versta eiginleika við Tómas, þá væri það að leita. Hann er glataður að leita, hann var það hvert yfir því að væri bara stórar pönnur hérna. Sjáði, hér er ein lítil, hér er önnur lítil. Og hann tók þessa. Hver er klukkan? Þá er ég búin að taka mig til, búin að ganga frá öllu dótinu hérna. Ég var að taka vörumyndir, mjög gaman, ég elska að taka svona myndir og vera bara svona kreatív og leika mér með alls konar svona props og eitthvað, mér finnst það mjög gaman. En núna er ég að fyrir að Reykjavík Letterpress að gera mig kaffi til að taka með. En já, svo er ég að fara í heimsókn til Mjöll. Það er svona skarkrubaverslun, íslensk hönnun og bara take away bolli, where are you? Já, þannig ég er að fara að kíkja þangað. Fyrir einhvers konar jólagjafahugmyndir. Nei, það er svo flott að gefa skarkrippi jólagjöf. Og sérstaklega mjöll, skarkrippinir, þú veist, það er allir hringirnir sem ég er með bara hverjum einasta degi. Þetta er allt frá mjöll. Og ég fer með þetta í sturtu, sem með þetta, ég veit að segja ekki með hringina, en að hálsmenni mín og þú veist þetta, ég fer bara, stundu fer ég með þetta bara í sturtu og ég pæl ekki eins og nýði og það sést ekki eins og á því. Og ég elska þannig skarkrippi. Fyrir ykkur sem nenni ekki að taka af ykkur, þá geggja ég að svona skarkrippi sem þola að fara í sturtu. Ok, ég held ég þarf að fara tvær ferðir. Ég er með allt þetta dót og kaffibollan minn. En outfit dagsins er skór frá Jódís, kápa frá Númi. Ó gott. Denise Rubol, taska, Vera Store. Svo er ég kjól. Ég veit ekki hvað mér finnst þeim hann. Ég ætla að sína ykkur hann. Þannig er
úr söru og hann svona hneftur henni upp. Minnst hann bara svona eins og sé svo stór, en hann í minnsta stærð. Og ég elska tips, elska þessa tösku. Tómas gaf mér hana í afmælisgjöf fyrra og það kemst allt í hana. Ég er með tölvuna mína, hlæðistæki, ég er með make-upum mitt, ég er með myndavélina mína, ég er með ljósið, þú veist, þrífót og ljós, þú veist, það bara, þetta meiri poppins það, sko, hún svo geggjöf. Og það til fleiri litir, þannig, mælum við! Ég varð bara að koma við að því að ég er að fara að sækja Emil eftir smástund. Varð að koma við í rúmfatalaganum að því að mér vantaði svona box til að skipuleggja. Sem sagt, mér langar svo að hafa skipulega á fötunum hennar Emilju. Að þegar að fötunum hennar ná lítil, þá getið bara að setja í boxið. Sitta bara mögulega bara í póka og merkan, þú veist stærðina og svo ofan í kassan. Þannig ég veit ekki hvað það er, mér langar svo mikið að vera skipulegð með það. Þannig ég kefti tvo kassa og eða tvo stóra og einn lítinn og ég var spáð í litla að setja skó sem ég er ekki að nota og setja bara upp á háloft. Ég kefti klósetbursta, ég fer eiginlega smá að hlæja yfir sem klósetbursta. Ég veit ekki alveg hvað ég er að gera hérna. Og með þessi konan á kassanum. Hún var að gera grína þegar ég var að kaupa hann klósetbursta. Hún var bara að tala á vinsina með hliðina og var að hlæja. Horfa á klósetbursta og hlæja á honum. Geta ekki eftir hann samt, en þetta er mjög skrullegur klósetbursti. Alla vega, hann fer að eiga heima hér. Svo spennt að sína ykkur þetta. Ég sem sagt er í samstarfi með Mjöll og ég er að fara að taka myndir af alls konar vörum hérna í þessum póka af skartgripum sem eru fullkomnar fyrir hátíðarnar. Eða svo eru þið líka með aðrar vörur sem eru svo ótrúlega flottar, þú veist þið svo hérna ullasokkar, hárklemmur, þú veist ég nota þess okkur einasta degi en ég var að segja hérna hárið á mér er alveg síðara þannig að ég þyrfti aðeins stærri. Og svo teygja, en það sem ég fannst eiginlega mesta snill var þetta kerti. Þið viti, ég er kertasjúk, en það sem að seldi mér þetta kerti er að þegar þú ert búin að brenna það, þá er þetta kaffibólli. Hvað snillingur gerði þetta? En ég kannski sýn ykkur örsnöggt svona áður en ég sæki Emilju hvað við erum með hér. Já, skartgripirnir frá mér öll er íslensk könnun. Þannig þetta er íslenski skartgripir og þeir eru gerðir hér á Íslandi. Bara gaman þegar maður er að versla við íslenskt. En sjáu þið þetta, hálsmenn. Það er ekki betra en fallegur skartgripir í jólagjöf. Tómas gaf mér hringi fyrra og það er svo sætt. Það var ekki að biðja mín tek það fram. Það er bara ótrúlega sætt að gefa skartgripi. Svo er þessi hringur. En ég verð að drífa mig að sækja Emilju. Ætli ég að skilja þetta eftir svona? Er ég með þótt hér sem það er að ganga frá? Er ég búin að drasla til hér? Ok, ég ætla að taka hérna 3 mínútur í að bara klára allt nema þóttinn. Og þá get ég farið. Þá er ég búin að sækja Emilju. Elska þið svo mikið. En já, ég bara ætla að hoppa hérna inn að sækja skiptidót fyrir Emilju. Og svo ætlum við að fara í IKEA og þið fáið að koma með. Þeir eru að hitta Heru og Kristínu vinkonu. Og Kristínu vinkona er hérna er líka með litla stelpu sem að þarf saman hjá dagmömmu. Hversu gaman fyrir þær? Fæðast á svipum tíma. Hún elskar að vera hérna hjá skónum. En já, fæðist svipum tíma og svo bara alls upp saman, þú veist, hún býr í götunina fyrir ofan. Ógæslega gaman. Ok, vitið þegar maður fer heim og maður er að drífa sig og maður er að fara að sækja eitthvað og svo mann maður ekki hvað er. Skipti þetta út, já.
Já, nú ætla ég að fara að mynda þessar vörur og ég bara búin að setja upp hérna ljósið og rúmteppið sem að redda sér. Vist flott er það búið að gera smá svona, þú veist þannig sé ekki alveg slétt. Og já, ég bara búin að vera að vinna heima, þannig að fínt leika bara að leifa húðinu mínu aðeins að vera að slaka. En ég veit ekki hvað einhver tengi við þetta, en þegar ég ómáluð þá ég geðveitt þreytt. Þá líður mér bara eins og ég þarf að fara að leggja mig. Þetta var enda hræðilega nótt í nótt. Emil vaknaði þrisvar sinnum bara hágrátandi, þannig að líklegast það líka. En já, ég ætla að drífa því að taka þessar myndir og svo ætla ég að sækja Emilju til dagmömmu. Núna í morgun ég bara búin að vera, þú veist, ég fór í Ölgerina, ég ætla að sækja einhverja vörur, ég búin að svara e-mailum, ég búin að setja upp svona plan, ég búin að vinna myndirnar sem ég tók, svona vörumyndir sem ég tók hana fyrir Danúl, þannig að jólagjafa. Mér skal sett nokkra myndir hér. Mjög skemmtilegt. Svo þarf ég að fara að vaska upp hérna og ganga frá. Þannig að það sé ekki eitthvað sem þarf að gera þegar Emilía er hérna. A few moments later. Nú ég að fara að sækja Emilíu og ég spá ég að fara bara með hana beint til kannski tengdó eða til Fríðu. Gera eitthvað aðeins eftir. Mér svo gott að fara alltaf beint eftir dagmömmuna og gera eitthvað með henni svo hún er ekki heima og bara er heima alveg þannig fyrir að sofa. Svo gaman ást. Ég finn bara núna hún þarf einhvern veginn miklu meiri útrás yfir daginn. Yes. Minnsti bóiðanna. Eru við öll út í borði? Já. Og Rúrik líka. Ertu að dansa? Dansa. Dansa, dansa, dansa. Dansa, dansa, dansa. Nú var ég að koma heim fyrst núna. Klukkan 6. Og ég á mæta út að borða í kvöld. Við erum að fara saman, ég er ógstlega spennt. Við erum að fara saman á hérna tendertópurinn á Héðinn, hérna veitingastæðinn, Héðinn Kitchen Bar eða eitthvað svo laus. Því ég hef aldrei farað með það, en mjög spennt, Emilía. En ég fór þess að eftir dagum og þá fór ég kíkti á Fríðu og svo fór ég til Ástu, mamma Tómasar, kíkti emmi sína. Svo var ég núna í Númi að sækja föt, þannig að ég vonaði að leynist nú eitthvað sætt rass hérna fyrir kvöldið. Oh my god, það því ég á ekki neitt, líður mér eins og ég eigi neitt fyrir það. Það er dresskóð sko, maður verður að fín. Hvað segir mamma? Hvað segir mamma? Já, klukkan 6 núna og ég var að mætt klukkan 7 og við vorum að koma og ég ætti að fyrir sturtu. Ég ein með Emilíu, Tómas kemur ekki strax heim. Ég veit ekki hverju að vera, ég ætti að mála mig og held þessi líkilt heim að það er réttum tíma. En ok, skoðum núna hvað er í pokanum. Mamma! Sko, hún létt mig hafa hérna náttföt. Ég angrið að spá í að fara í náttfötum. Ég ekki að djóka. Ég ekki einu sinni smá að djóka. Ég ætla að fara í sturtu núna. Emilía, komdu nú. Nú fyrir við í sturtu. Ég fyrir í sturtu og Emilía verður hérna. Þið sem horfðu á seinsta vídeo sáu að ég sagði að ég var til í að vera með maska og svona fóin í skáp. Tíkutí! Það dá mig bara í smá stund. A few moments later. Outfit kvöldsins eru náttfit. Já. Takk fyrir. Ú, snjór. Það eru lyklar á húsinu. Já, hérna. Ó, gott. Læstum við út henni morgun. Mjög skrýtlegt. Ég hérna labbaði út með Emilíu og lokaði hurðinni og þá fattaði ég. F***, ég er ekki með lykla. Þetta. Góðan daginn. Hér eru allir feskir. Vöknuðum klukkan rétt rúmlega 7. Allir segir hér en Emilía svaf í alla nótt. Svafst í alla nótt, Emilía. Hún var að vinna upp fyrir seinustu nótt, greinlega.
Hvað er betra en svona cozy fett? Og geggja litur, hann er black coffee, held ég. Black coffee. En þessar fyrir dæma mig, svo ætlum ég að taka ykkur með inn í þennan vestu dag. All right. Þetta vesti er ekkert eðlilega flott. Svona sítt, bara alveg innan neyður. Nú er ég að fara í heimsókn í hérna fallegustu skóbúð landsins og fatabúð. Þannig sem Andrea á trendnet er með, ég er frá að kíkja heimsókn, ég ætla að taka ykkur með, fá hvað það er óþægilegt að taka ykkur svona. Mjög óþægilegt, já, sem mitt. En hérna er skóbúðin, ég ætla að byrja að fara í fatabúðin og því með koma með, það var gaman að sjá. Ok, nú er hérna kaffi og svo allir að horfa. Bless! Hún sko bara helst til að sofa í fanginum fólki, sko. Já, hún gerði það seinast þegar ég var hérna. Klukkan er 6 og ég er komin í cozy fötin aftur. Ég er bókstaflega að sofna. Ég er svo þreytt, þannig ég er að spá já, rosalega lítið eftir að gera. Og við erum að ég og Emilía drífum okkur upp í bústa. Ég er svo spennt, farðangað. Það er hvergi betra að vera en þar. En ég ætla að sýna ykkur skóna sem að ég... Mér er búið að dreyma um þessu skó. Ég bara, hef bara séð Andru, ef þið veit ekki hver það er. Andra er sem sagt mesti tísku snillingur Íslands. Hún er tvær búir, eina skóbúð og eina hérna fatabúð. Þið veitir húan sem ég er alltaf með og trefillinn, það er frá Andru. Og var ótrúlega gaman að fara í heimsókn og taka upp alls svona skemmt content saman og hvað. En þessir fengu komið mér heim. Ég bilast, þeir eru svo flottir. Þeir eru svo flottir. Nei, sko. Ég bara er að fara í það núna, sko. Þetta er bara eitthvað sem ég er að fara að nota alltaf. Þetta er bara mínir go-to vetraskó, sko. Og þeir eru verið bara geggjar við þetta. Cozy dress. Frá Númi. Ég og Emilía erum sérst að fara með pabba upp í bústaf. Hann er á leiðin í búðinu núna og við ætlaum að hitta hann þar. Þannig að ég þarf að græja Emilíu. Hérna er hún. Græn! Svo flott! En ég er að spá, af því núna erum við bara að fara upp í bústaf og ég er að fara að vera með svo fullar hendur. Þannig ég er að spá, jafnvel að bara enda myndbandi hér. Já, þetta var bara svona vika, þú veist, vinnuvika í lífi sem að er ótrúlega skrítin, þú veist að þetta er í desember mánuði, ótrúlega mikið, alls konar skemmtilegum verkefnum, hann er svona kannski ólíkt því sem að vera næsta ári. En ég varð smá að sýna frá bara lífin í desember og hvernig er að vera svona, þú veist, af því að þið sjáu bara allt á samfélagsmiðlum, bara hvernig þetta er allt saman þegar ég posta því, en þið sjáuð ekki hvað er á bakvið, allt þetta efni. Þú veist, á bakvið bara myndatöku og vídeo og vinnuna bara sem ég er að gera, uppsetning og stílusering og allt svoleiðis bara sem er svo gaman, en maður kannski gerir sér ekki, þú veist, þið kannski gerir ykkur ekki grein fyrir vinnuna á bakvið það eða hvað felst í því, hvað þarf maður að pæli og hugsa út í og svona. Þetta er svo skemmtilegt og það er bóðið einhverjum sem er að horfa á vonandi sem er líka með áhuga á þessu. Þannig að ég myndi alltaf að elska að horfa svona content ef að einhver annar myndi gera svona. En það eru fleiri að byrja YouTube, ég tek eftir því.
En annars ætla ég bara að hætta að tala núna. Klukkan á hann ansi margt, ég þarf að hitta pabba smá í búðinni. Takk að þess að horfa. Mér þykir ótrúlega vænt ykkur. Been a few years now, and this cold town is not quite the same. I wish you were here.